әл мумид алла тағаланың көркем есімдерінен толық мағынасы өлтіруші денелерден жан алып өлтіреді зікір етудің пайдасы харамға көз салмау жамандықтардан бас тарту әрдайым ақыретті есте ұстап жүру я мумид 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 өлтіруші я мумид я мумид я мумид я мумид алла тағалам бізге әрдайым ақыретте есте ұстап жүруімізді нәсіп ете харамнан көзімізді тыйып жамандықтардан бас тартуымызды нәсіп ет Я yeah, мумид

я мумит, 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 я мумит,

я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит,

я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит, я мумит,

Я мумид, я мумид, я мумид. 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 Я мумид, я мумид, я мумид я мет, я мет, я мет, я мет, я міт.